Agad, gago. Sulit Pasok pa kami, yun, pasok ah. kami. mamaya isda. Tangina SP pa lang bag drop na. Ron, ikaw, Ayos. pasok ko sa Peliman ha. Sali mo si ano, si Ayaw Mike. sa ngayon pumasok, Peg. Sa mid po. Bago ka, napasok ko na. Hindi, Good luck. ilalim lang ito. Good luck ko, good luck. Madam, ilalim mo ako, madam. Oo, lahat ng magpapayamay. Huwag niyong galingan ha. Sa magpapa-MR dyan niya, huwag niyong galingan. Please lang. Uy, may virgin gloves pala ako. Pengin naman ako detergent. Madam, alam ko may ipi ka. Pengin detergent. Sa magpapa-MR niya, huwag niyong gagalingan. Please lang. Teka. Pengin detergent kung sino meron extra. Saka call. Saka call. Saan ba yun? Ito, nurse. Ah, ito. Ito. Ito lang kami. Bisa kusog kontra niya ron. Phoenix niya ba na? Ito mo. Kusog kontra Phoenix. niya. Ron, ikaw na pili Dahil- lagi, Ron. Ikaw na pili lagi, Ron, para hindi ako mapapansin mo sino nawawala. Panis, kulay pink. Tingnan mo daw, ang cute. Nagbibigay ka kasi lagi sa pamilya eh. Makikita mo sino yung mawawala. Hindi ko Gets ngayon. mo, Ay, naka-F9 ako. Ba naman yan? Yung Aira, BA nyo ng BA yung Aira. Ay, sorry, call dyan. Mid po, big po. Mga UC. Kita-kita ko kayo sa labas. Bago, ba't may star pull dito nung brawler ko? Ayos na. Solid mo Ano pala? Akala ko sacrifice lang yung natagdag natin dyan. Uy, Pabeya ka ba? Ron? Pabeya ka ba? Ready. Papasok na sila. Wait lang ha, kalat lang ha. MH kayo ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 3, 2, 1. Para na tayo. Tara. R. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. Pinakita mo. Solid ka, Mau. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Op. Tetreso agad. Pasok mid. Pasok R pala. R. Sorry, R. Ano nakikita yung ano? Yung patay sa gilid, ayun, tangina, top 1 pala ako. Ano ba yan? Akin na to. R. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa, pwede na. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na rin yan. Nameless. O, compress tayo gitna. 3, 2, 1. MH tayo. Pababa. Tara. Ano? Malaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Diretso. 5. Up. Okay, laban lang. 1. Up. 2. Up. Pamid tayo. Tara, pamid. Pasok mid. Pasok mid na matay. Dali. Sige lang, Ron. Pamid, Huwag kang pamid, pressure. pamid. Okay lang yan. Chill lang tayo. Pamid. Walang magchichill. Yan, pa-BL ka na. MH tayo. Pa-check ako call kung ano meron sa ano ha, sa market. Yung Kenan naglalaro. Ito NS. Nakalaban na. NS 1. Up. Oh, tangina mo na ipit. Up. 3. Up. Perte. Tangina mo na-cancel pa. Solid ka ba? Bakit na? Oh, tangina ka. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa. Daddy, Pwede hito na. 1. Malaya. 8. 1. Pasok lang dito ha. 2. Up. 3. Up. Pasok lang. 4. Up. 5. Up. Nasaan na si Isaac, madam? Not sure. Putak na mo, APL. Pusin mo. Ayan, passing. 1. Up. 2. Eh, pasok tayo. Tara lang. BL gitna sa Huwag meron. ka mag-reso. Huwag ka mag-revive. Putang ina mo, solid mo. Ayan Ubus sa kaliwa, naubos na Kaliwa pa ang kaliwa dropper, pa. Sige. Gusto na pa ang driver nagalit. 1.
Up. Pabeya ko ya. Malaya. Ano, takusan lang pala. Oh, claim mo. Duting oh. Pabeya Ba't ko ya. naubos tayo? Malaya ulit kaya yun. Unli rin sila, Eh unli. pa, malaya. 1. Up. 2. Ayoko dun ah. Up. Diablo, dami ko nagpatay ah. Up. 4. Katawan ba yun? Ang ina kasi bumili ako ng ice cream, ano ko, HPMP. Pasok pa, day. Pasok pa, day. Oh, pasok lang. Pasok lang dito, pasok lang. Okay, pasok lang po. 7, 6, 5, 4, Ang ina mo. 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. Bigyan mo po. 3. Up. Alian natin. Takusan lang yan. Malaya ara ah. Sige po. Kita ko po. Biligit Pasok na. lang mid. Pasok lang mid ah. Chin tayo. Okay. Left, Biligit right ako. ang ano natin. May mga hitable pa, baka mapitas pa kayo niyan. Huwag ka mag-revive. Ah, puta ka nag-revive na naman. Solid ka pa. Eh, Oy, dito yung ba mga- yung nga kayo, Jun? Kapati Kaya ko, lang. nasan yung mga kapati ko? Ito si DJ. Oo, sali ka, pide ah. Ready lang. Hintayin natin mag-flash. Sneaky si Antonio. Ready lang, oy. Ay, Sa extent. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, grow. Right ata yan. Right ata o left? Left. Right. Banat. 3, 2, 1. Left na. Tara na. Wala nang kwenta yan. kopya patron. Right. Anthony. Left. L2. Diretso. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Likod sila, Five. freedom nakatol down. O, likod pa daw. 1. Up. Ito ba? NS, approaching. FS, slow MH, party ka. Push tayo. 1. Putang ina naman. 2. Up. Ay, buka na cancel. Sabi ako sub nila ron. 4. Up. Pasok L namatay ha. Pasok L namatay. Ikaw. Supremo Pati si ko yung galing yung bumitaw. puta. O, compress tayo. Narekus pala ako. Compress. BL gitna. Palot, Isaac. dito ako makalot. Nasaan Palot, na si Isaac? Party ka. MH tayo. 5, 4, Si 3, 2, Blue, 1. pala Tara sa pa party na. natin. Nagkape. Ito no. Gitna. 1. NS, bababa na. Oh, mid down. Ready. Laser muna tayo. Hello? Laser muna. Laser. Malaya. 1. Up. 2. 3. Up. 4. Up. Putang na mo. Solid ka mo. Kaya pa laser? Hello? Hello? Basta. Hindi na ako may ubos. Oh, mid tayo. Pasok mid. 8. 7. 6. 3, 2, 1. Lahat ng pumasok, pwede na. 1. Up. Gera. Ito pa, oh, super betlog. Ready? 3, 2, 1. MH tayo. Tara, galaw tayo. Pa-right. Right. NS likod. Oh, likod daw. NS muna. 1. Up. 2. Up. 3. Laser tayo. Laser. Par 2. Compress muna baba. Baba lang. Hello? Ay, clashing. Compress muna. Compress. MH tayo. Ready? 3, 2, 1. Par 1 na. Go. Akitin nyo. Wala namang mga kwento yan eh. Matik. Ito pa. Galing arawan. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Boss tayo. Kaya pa. Meron yan pa siyempre. Pasok R.
May XT ng kasama, namatay. Tangin naka-party pala kita puwet, kaya pala ano eh. Nalaamoy kita eh. Pasok, City, City, City. Wait lang, abulin ko kill Sayang. mo. Ready. 3, damage mo, madam. 2, 1, tara pa, R2, R2. Ay, ito mo na. Lugad. Pagdan, 1. Boom. 3, 2, 1, R2 na. R2 na, R2 na, R2 na. R2 na, R2, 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 R2. 1. Up. 2. Up. Kinuulit sila. 3. Wala. Up. 4. Up. 3, 2, 1. Balik R1. Balik R1. 8. 7. 6. 5. R1 na. 4. 3. 2. 1. 1. Up. 2. Up. 3. Promise na splitter. Compress kit na. Ready. MH tayo. Compress. Wala tayo CS. 3, 2, 1, MH. Baba na. 1. Up. 2. Up. Sarap mo. 3. Up. Angat. 4. Yan. Up. 5. Up. Laban. In 3, 2, 1. May MH pa tayo ha. Sorry sa mga nareso. Tara, palip na. Na-imbis ko na. Bakol. Call, 1. Press pa G. Tapos na yun, press pa G. Compress. L1 lang. 8, 7, 6, 5. Oy, compressin nyo na. 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. O, compress tayo L1. Pasok L1 na matay. Chill lang tayo. Chill lang. Kung tayo sa Malaya, masarap kong flipin. Kita mo yung na-explain ko sa akin, ito yung DYR tol. Chill. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara. Pamid. 7, 6, mid, 5, 4, mid, angat. 3, 2, 1, up. 2, up. 3, Fail ko. Sing gago. 4, up. Pasok lang mid ha, mga namatay. Ready. Pasok lang pa. Pasok lang mid. 8, 7, 6, 5, Call. 4, 3, takusa. 1, up. 2, up. Tangina na matay ako, no? Mid pa. Ready gate lang, wait lang. Angat muna kayo dito. Patay ka, rubuan ka. May kukol. Kanan tayo, Ken. Bobo ka. Ayun na, gate, push. 1, Ayun na. up. Ayop ka. 2, up. Sultan. Ready atang usa, likod Sige. pa. 5, 4, 3, 2, malaya. Gate 1, up. 2, Uy, putang ina mo. Ang ina naman kasi, sa pagsigaw pa nga lang eh. labas tayo. Sige na rin eh. Hayop na yan oh. Labas, Sabi ko mga kaibigan ko. Tapak mid lang, tapak lang mid. Pinaray naka-rampage. Tapak mid, ready. 3, 2, 1, pasok. 8, 5, 4, 3, Damage mo, madam. 2, 1, 1, up. 2, up. Takot lang yung patay. 3, Ina niyo. up. Swerte. Bakit na extra nyo? Ano ito ka grabe? Kaya pa mid, hello? Kaya pa. Enes Oh, pasok lang mid, Nabusan ng lahi. Pasok mid. Pagalingan ng MS. Okay, kaya na. Ha? Ugat ka, wait. 1, Meron ah. up. Tinder sa sing, man. Dami pa sa gitna. Pansinin ito mga sa gitna. Extend nga, papansin ako ng extend. Ako walang papansin dyan. Pabigay nga Rod. Salamat. Wait lang ha. Call, paano mo lang ito? Huwag ako. Daw mga patay, gago. Ready. 3, 2, 1. MH mo, madam.
Sasaluhin ko lang sana eh. Parite, Nag-ready ka eh. parite. Go. 1. Up. Meron? Wala. Hello? Meron, Arto. O, Arto daw. 1. Up. Sorry na. 2. Basta. Meron pa Mida. Ay, Ara. R1 pa. Pwede pa. R1. 1. Up. 2. Up. O, Wala compress na. tayo. Compress. Emish tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Nice, this is still na yun. Pamid. Paubos mo na mid. Nameless. 1. Up. 2. Up. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. NS. Pwede na. 1. Up. Ready gate ha. Ready gate. Compress ready. 3. 2. Wait lang. Image mo na pala tayo. Pa-image ka, madam. Image. Thomas ko. 3, 2, 1. Tara, baba na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Laban lang. 1. Sumagot, Michael. 2. Up. Pasok mida matay. 1. Up. 2. Up. Ay, sumagot eh. 3. Up. 4. Up. Pasok lang mid. Wait lang, Benga, wait lang. Sige lang po. 1. Up. 2. Pasok lang mid ha. Ang ina mo, nadigdig ako. 1. Up. 2. Up. Sabay portal side pa. Portal side. Hit nyo Sage. Bago kayo Gago, pumasok. pumasok ako. Okay, Karon. Laban. 1. Up. 2. Up. Saan si Tita Sosi? Ay, dito, Arbox ako. Pasok lang mid pala. Mid. Ina nyo. Mga bobo. Pasok lang Sabihin mid. nga, Pasok Rod. lang. Spyron. Thank you. Red June. Ay, kay Uncle Jun na lang drama. Pabil nga Uncle Jun. Yan o. Wait lang. Wala pa akong pops. Ready. 3, 2, 1. Image tayo. Pa-right. Ang ina mo, mali. Ayun, kataligod. 1. Up. Push. 2. Up. 3. Up. Push tayo. Huwag kayong matakot. Patay tayo. Nakapag-warm up pa naman ako kanina. Ba, James mo. 1 up. Okay na po ha. Ready. 3, 2, 1. Baba tayo, R1. NS. 1. Up. 2. Up. R1, pasok. Ready. Image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Paminda, tara. Tahimik lang ang Kuya Boogie ko. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Push. Gate pa. Dagdag. 1. Up. 2. Up. O, compress time mid. Ready. Papasok ata. Dali. Compress mid. Pasok na lang ng Oragon. Ready ha. 8. Wala pa. Chill lang. Compress tayo. Tapos na yun. 3, 2, 1. Tara pa left. Wala MH ra. Yan dyan may One. MH ka pa. Up. 2. Up. 3. Up. Angat. 4. Up. Ubus na yung gitna nila oh. Ubus na yung harapan.
Tewa na yung likod. Peste! Ayan pa, marami pa. Nasa ano pa, supremacy pa. Isundot sa lubot ang mga buwan. Ngayon po si Kon, may pidiya, may. Nakusap pa, ready. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok lang dito. Pasok lang po ha, pasok lang po. Sakit isla, eh. Ready. Puwet, asan ka na, puwet? Ito. 11. 225. Nasaan na ba si ano? Wait lang yung Wala eyes. mo, abutin mo ko. BL Ken, BL. MH tayo, ready. 3, 2, 1. Tara, baba. Pamid. 1. Up. 2. Takusa, likod nyo ha. 3. Peste. Oh. Pabihil ka, sa akin na lang, Michael. Ay, 5. Cancel. 6. Up. 7. Puro yung Up. cancel ba? Mid lang muna. BL, gitna, BL. Tayo ka, naka-plus 9 ka, pero Wait nag-ESP wala ka. pang plus 9 ay. Wala pang plus 9, wala pang MH. Wait lang, Ram. Wait lang po. Wala pang ano MH. 3, 2, 1. Tara, baba na. Pa-right. Right. Kakapasok lang yan. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ang ina, lahat ng Five. binitong cancel. Laban lang. 1. Up. 2. Up. Meter. Putang ina. Come on. Finest pa. 1. Swerte. Nice, eh. Tayo sa buwan. 3. Up. Pasok lang right. Madam Xiao. Sandali lang, Hindi Ben. ako dun. Si ano kasi, si Isaac. Wala Ano siya sa nangyari? Discord. Nasa kabila siya. Kaya Natuwa mo? ginaguide ko. Oh, sige. Pasok lang right. Box, yun. Pagaling mo na. Doon. Parang Yun ka. Sabi ka rin. Pulp mo yung Pasok lang sa'yo. dito. Pasok lang. Marami pa. Sticker Marami pa kalaban. Sige. Tinggi tas Peter Aaron. Singgit na buwan. Ibang yung singgit. Si Peter suka sa kita. Ready. Pasok right lang ha. Pasok lang right. Ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Ito na, Ines. 1. Up. Putang ina mo. Nasaktuan pa ako dun. 3. Up. 4. Up. Ang ina naman. Uy, Mamatay sumigaw. ako. Nice one. Sigaw ka lang. Nice one. yan. Pasok right tayo. Pasok right. Peter. Malaya. Gitna. Oy. 1. Peter. Up. Putang ina mo, di ko na bitaw. 2. Up. Ayan din. Ayos ka 3. Peter. Up. Ubus yan, Toy. Diyan lang kayo. 1. Up. Pasok lang dito. Right. May pwede bang maghatak? Nasa waiting lang isa. Atakin ko na. Teka lang. Ako na. Isaac, do you copy? Hello? Press Nasa 1. kayo, Ben? Ron, bunutan mo nga ng Right. sable board yan, Ron. Ano na nangyayari sa'yo, Ron? Bunutan mo ang sable yan. Nagiging bobo. Putang inang yan. Pa-BA po. Rejun. Ready. Salamat po. Right lang. Pasok lang right. Sige. Pasok lang po. Ano yan? Ready. Compress. Ready. 3, 2, 1. Baba na. Ben yung PL Sinan, binigay ko sa'yo. Basta sa akin. Binalik ko lang. Okay, baba mo ko. Angat kita. Hindi baba. 1. Nag-edly ah. Oh. Tugad pa. Ako sa. Bumangon ka at magpakaparami. Mid lang tayo. Mid lang. Compress muna mid. Huwag masyadong advance.
Ready, ready. MH mo ka, madam. 3, Malaya, Arwan. 2, 1. Right na, right. 8. Ito. Ay, likod na ako. Ah, supremacy. 4, 3, 2, 1. Tara, palip na tayo. Ito na, pababa na, oh. Walang angat. Laser muna, laser. Ito na, malaya. 1, Malaya. 2, up, 3, up, 4, up. Sige mag-revive. Pasok mid na matay. Hello? Mid, angat mid na matay. Angat mid na pa, ano pa. Baba. Okay, tabon na yan. Uy, damay mo ako. May isa rin ako. Pasok lang Solid mid, yun, pasok lang mid. Ay, Rocky, nagpipiyo ka pa. Ito na, NS, 1, up, 2, Putang ina mo, naka-cancel. 3, up, 4, Nasaan, Ken? 5, up. Gago, saan na ako? Malaya pa. 1, Baboy. That's Go. baboy right there. Ay, ko. 3, up. Malaya, ubos tayo? Hindi pa ako tapos Hindi! na Andito Mid, pa pasok kami! mid. Sige lang, pasok lang mid. Tapos na, gago. Inabos na ako. Extend talaga. Kol, nakita tayo, Kol. Oo, wag umiyak. Ganun talaga. Pasok lang mid. Walang 1/7 ako. Huwag kang mag-revive, ha? Upo ka. Ay! Pasok lang mid. Meron pa. Paribit. Pero pa, marami pa saan eh. Ayan. MSC, huwag kang mag-revive, ha? Tito Tapos Sosi. F-type ka, Tito Sosi. Nice one, Tito Sosi. I love you. Pabaya ka rin. Nakita mo ako doon, Michael, napagod. Ready, NS. Galing right. Wait lang, ha? Chin lang. Patay kayo kay Extend. Pugi na ina. Ba't ganun? Malaya po, Jingbeng. Manggagaling sa Oh, gate. malaki daw. Galing great. Gate. Dito Wait muna. lang, ha? Chin lang. Hintayin natin sila mag-clash. Ready. Titingin ako. Laser. Nasa laser. Gago. Pasok mid lang, Isaac. Ready. Sige, boss. 5, 4, 3, Pasensya na, baguhan. 2, 1. Tara, baba. Hop. Laser. Diretso. Laser. 1. Up. 2. Up. DW ay, napansin. Up. 4. Up. Laser. Sige, diretso. 1. Up. Kaliwa makapal. Up. Ang ina mo. Akin na yun eh. Up. 4. Up. Aron, huwag kang mag-revive. Beng, ako kaya i-resume mo, Beng. Hindi Oo, talaga ako ako mag-revive. Utang ina mo, meron pa sa likod ko. Sakot ng Bagay extend, ng autopats. Kaya pa. 1. Up. Pasok mid na matay, ha. Mid. Ba't extend, Ken? Wala naman siya top yun eh. Hindi mo ba nakita yung Ayala? Kung pansinin nyo, extend ka na archer bracket yan. Bubo na ito ni Ken, eh. Pasiti. Pinatay ka sa ego, gago. Patayin yan. Patay dyan. Mid, ha. Pasok mid. Hindi pa kami gagalaw. Hindi ko ako makita si Antonio eh. Dito lang siya Ready lagi. lang. Bigling ko nga eh. 5, 4, 3, 2, 1, MH, ragalaw. Left. Ito, sige, Tono. Uli ako yan. Ito, nagpiyo to. Wala. Baba. Hindi tayo magkaya to. Low MH, Beng ha. Low MH ha. Seryoso? May MH kayo? R2. MH. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Sabi ko. Pwede pitakusa. Galing R1. 1. Up. 2. Putang ina mo. Up. Push nyo nga. Okay. Push. Okay po. Kapaps ako. 1. Up. 2. Up. 3. Up. O, pasok Kita mo yun? Pasok lang, right. Ano na lang pag nagtulaksi pa ako. Galing Arto, NS, galing R2. 1. Up. 2. Sound sa tukad. Gate pa. Supremacy. Sige lang, Masyado kasi akong ano.
Ay, ako. Malakas ang loob. 1. Up. Ito pa, malaya pa. 2. Up. 3. Kailan pa isip pa tayo dyan, Kaidat? Tap na lang, Kaidat. Rico. Pasok lang right, pasok lang right. Bakbakan tayo. Nakapiyo yung TRNX solid. Hindi, nakayo lang. Apiyo? NS pa, 8, 7, 6, 5, Sabi na. 4. Nicholas, huwag kang mag-revive. 2. Putang ina mo, swerte ka. Ako nga kasi sabihan mo, ako hanapin mo. Eh, ala. Bakit mahanap? Kahit ka, hindi kita ka-party. Bala ka dyan. Wala ka dyan. Kaidat, One. trap mo na, Kaidat. Wala tayo city, Two. Kaidat. Ano yan? Up. Maglalaro tayo ng city? Up. Pasok lang ka, oy. Pasok lang dito. Kailangan ko pala kapal. Yung queen, oh, nasa gitna, oh. 1. Up. Asan yan? Asan yan? Akin na yan. Oh, nasa gitna. Wala na. SP na, nag-SP. Miguel, Ready, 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 ready. MH tayo. R2 tayo. R2, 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 R2. Kaya maabutan yan tayo, next 10. Baba, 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 baba. Yun lang, runtime error. Swerte. Utang ina mo, Diablo kang bata Angat, ka. angat, angat, angat. 3. Up. 4. Up. Inaas niya, ang ingay ng bunganga ako eh. Up. Ay, akin yan. Che. Sarap. Pelwan, pelwan, pelwan. Sarap yan. Sarap. Nice one. Sing pala yun. Ayan ang mga gusto ko eh. Ang mga gusto kong kakampi. Nasasarapan. Second time around, nakakatapos din. Ay, may kada pitay may mura. Valentine's Day. Wala Akio. Tumagos. Pasok left, pasok left, pasok left. Dito Sosi, ano, MSG. Baba sa Premacy. Sige lang kuya ko, hindi naman nakakit yan eh. Kaidat, ganit na ganit to. Abumak! Ay, napil ko full eh. Sige na, Ready, nabisin ready, ako. ready, ready, ready. 8, 7, 6. Baba tayo ha, baba na. 5, 4. Attack tayo, attack. Parwan. 1. Up. Nice one. Uy, double kill, gago. Solid. Pa-right, pa-right, pa-right. Uy, gago, bakit umakit ka? Aray ko. Angatin nyo na. 1, First Up. one. First one. 2, Swerte, nasa iron po. 3. Up. Sa 4. Beng. Up, right. Putang ina. Hindi mo lang nilabas ang puta, Diablo. 1. Dami. Up. Right, right, right. Pasok right, pasok right. Naabot ng combo gang. Pila ka? No, pumagkas Kanina pa sigaw na Wag, wag, wag! Ay, Next ten, oh, next ten, Antonio! Next ten, sige. Baluarte niya talaga to. TW. Beng, oras yung mga utang mo. Beng, eme marako, Beng. Wala akong resu, wala akong resu. O, eme marako. O, nasa baba ako. Ang galing, no? Ang bibilis, no? 3, 2, 1, tara baba. Na-record doon? Mid, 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 mid. Angat, angat, angat. 1, Up. Diablo ka, Antonio. 2, Ano si Peter? Mga dua lagi. 3. Up. Hindi mo po ako yun, ano? Double kill. Ito nga na. Nice one, double kill. Kaya lagi pati ng buwan. Ay, hindi na. Biglang gulo. Kaki nakapiyos. O, sa patay ka na. Buti naka-cancel pa nila. Ready, ready. Gitna, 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 Sa city gitna. nga ako. Anak, gago. Ready, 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 ready. Heavy ko, madam. Paycheck. Si Aaron din, walang 3, city. 2, 1, tara baba na. Nasa Palep. CD, kala ko sakali. Roller all the time. Let's go. 2, up, 3, up. Ang lakas ng bangis ah. 3, up. Baba na tayo. Hello. Hello! Kaya, Alaya. ano Ay, bang? puta, Ay, gago. Andun na pala! Gago. 1, up. Hindi ko nakita. Nakatingin ako sa Malubog elbow. ng gago. Medyo malaw na. Pasok Hindi left, pasok left ha. Yaki, kick ko na doon 225 ha. Putang ina mo, solid ka. Muntikan ka na. Hindi pa ng pasok. Sino yung kanina, yung ano? Si Kenan. Nasa Si Kenan, Discord si Kenan, si Kenan. ba? Asa ka, Kenan? Nasa Discord ka ba? Dito ako sa bahay, kuya.
Pasiti, pasiti, pasiti. Pasiti po. Ready, MH tayo. galing. 3, Namali yung pasok ko. 1, MH, tara push, baba na. Paribit po, paribit. Ang ina mo bata. Paribit po. Asa na kuha ni kuya mo? Thank you po. Saan punta? L2? Ang ina mo Jay ah. Diretso, L2. Sige, diretso. 1, up, Ang libot Oh. ko. Lang. Sakit. 3, Ang up, dagdag. Atay! Gagina. 5, up. Dudi. Ayan na, malaya. 1, up. Ay. 2, up, push tayo L1. Meron. Push L1. Papasok pa. Nice, ah. NS. NSL1. Malaya Yan na mga kayo. kapen. PL. Nasa Discord tong bulik. Okay na, Michael. Tony Chopper, naka-PA na. Bunker Boys. Okay, punta nyo. O, compress na. Dali. Ito na. Sino yan? Wala pa. 8, 7. Ubusin mo natin to. 5, Arto yata magagaling malaya. 3. Hindi, nag-flashing sila. 2, 1. Push na. Roy ko. Tangina mo eh. Ready, 3, 2, 1. Tara, baba na. Ganda ng wave. Parang bobo lang. Paride. Push ah. Push. 1. Up. 2. Up. 7, 6, 5. Box pa. Oy, box. 2, 1. Box na. 1. Up. 2. Up. 3. Nasaan Up. mag-elevator? 4. Up. 5. Up. Wala ba tayo doon? L2 pala. Kung ina mo, solid ka mo. Single speaker. Elto nga. Elto silang galing eh. R2 pala, R2. Laban. Putang ina mo, namatay ako. Dito. Bakit? Pasok lang tayo right. Ice rocks, ano? Namatay ka na dyan. Ako Ice tanggalin rocks kong pala mga ranking. F7 ata yan. Extend. Ready. Ready lang ha. Epic tayo ha. 3, 2, 1. Tara, baba na. Wala pala tayong FS, no? Mid. 5, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Sa likod nyo, ang dami! 4. Up. How many? 5. Up. 6. Million! 7. Up. Ay, di pumasok. Long image. Puti lang ina mo. Ish. NS pa. Ayoko na dyan. Tayo. Pinapalang lang. Saan ulit yan? Mid? Mid. Papasok pa. Buti Beya, na ya. lumiwas ka. Call pa City nga, call. Palambeng. Nice one. PL gitna. Okay na, okay na. Ready. Meron. Kaya Jun. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara pa right. Pasok po kang bay. Wag! Taki na sinulit nyo. Aray ko, sinalo ko yung tatlong ano. Sige na, pasok na. Pasakin nyo na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Kaya pa. Wala na. Papasok ha. Nakapasok kayo ng pasok ya. Ayaw nyo na? Utang Sige, ina, oh. pasok na. Solid nyo, men. Up. 2. Up. 3. Pasok. Saan? 1. Up. Right. Solid nyo, men. 2. Up. Pasok lang, right. PL gitna sa meron. Ready, ha, ready. Damage tayo. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Baba na. Opo.
78 score. Mid, angat. Everyone, One. Oh, double kill agad. Nice one. Double kill agad. Ang galing. Ilang score niya na? 2, up, 78 yung score. 3, Sampung Up. dalawang bulag pa. mangon ka at magpakarami. 4, up, Git. git down. Git! Malaya. Malaya, ready. Wala, hindi pumasok. Ito lang, ito yung mga tangusa oh. Busin nyo pa. Dito. Ilang? Sakit na dyan. Pains run. Gitna. MH tayo lahat. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Right. 1 up. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na tangusa. 1. Mautak rin, oh. Galing arto pa. 1. Up. 2. Ay ako, sabi na, Three. Up. Sabi, Barbie. Up. Ubusin mo, Kuya Jer. Enes pa, approaching. NS pa daw. Aray ko. 1. Ang ina, hindi ko na ginawa yung grabe. 2. Up. 3. Up. Push pa. 1. Up. Ariano, Aray ko. Up. Up. R. 1. Up. 2. Up. Ay, namatay ko yung Pasok ka na matay. Sorry sa commander ko sumisigaw. Yeah! Privacy, Ito ko, lo. verifying. Gago ba kayo? Mag- Hindi nyo ba kaya si Galarpe? MH tayo, ready? 3, 2, 1, tara, baba. Ayan yung supremacy doon. 1, up, 2, up, 3, Ang inasabi to. Ang ginawa Ang ko. angas ko kasi. up, putang ina mo, penes pa pala doon. 5, up, Patay, ang boko po nan. up, ubus tayo lahat. Putang ina. Ubus. Labas muna, makukuha. Tapak mid. Makuha na ba? Dead ba o hindi? Sino pala orti natin? Si Madam Healthy. Shaws. Madam Shaw. Sabi ko Nice si one. Madam Ri. Ayaw ni Madam Ri. 3K, no? Nakuha na. Utang ina mo, nag-run time error. Solid. Buti na hindi ko na airspace. Sa akin nga eh, hindi na space eh, kaso naglag eh. Ready lang. Huwag mo na magmamadali. 3, 2, 1. Ito, 8, 7, 6. Dito, uy. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na nameless dyan. Takusa. 1, up, 2, Talsik yung ulo mo. biskop. 1, up. Oh, nakita mo. 3, 2, 1. Tara, baba. Makawa naman hindi kayo dito. Low MH ba yun? Left. Laser. Laser daw. 1, up. Ano na, Ay, hindi ko nakita eh. Sorry lang. lang. Okay. Diretso Kaya pa ako. baba malaya. L1, baba. Pasok mid na matay. Puta ka na. Kanya na nagpapareso ako, hindi ako nireso. Ngayon, nagreso ako, hindi naman nagpapareso. 8 supremacy. Putang ina, off ko nga itong reso ko, bahala Wow. kayo. Wag yo. Huwag mo na, Okay, malistan mo ko eh. Mid. Pasok mid. Kita ko pasok mo, titulog ko. Sinitiyan kita. Ayos. Thank you. Ready. JA. Uy, gago, yung nag-shot ng weapon kanina. MH tayo. 5, 4. Malaya. Ito na, malaya. Dito lang. Entrance lang. Papasok yan. Ito muna. Maturti na yan eh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa. Putang ina naman na yan po nun. Gate, Ano ba yan? ready. Kasaw-saw yan. Huwag ka mag-revive, boy. Nice one, no? Sarap mo na, FTL mo, no? Flashing bababeng. Oh, MH tayo. Dali. Ayan na. Push na doon. NS na lang. Solid ka, Mau. Hindi, nagpatayo na. Sumigaw na ako. MH pa kayo? Laser Party? tayo, laser. Sige, diretso na. Malaya mid.
Ready, ready. L2 tayo, Sige L2. na kaya tayo MH. 1, up, nakaisa kayo! 2, up, 3, up, 4, up, Eh, marami si up, L1 Eh, pa, may L1 pa, angat, angat, L1. Wala pa, wala akong reso. 2, Paala nga kayo. Likod. Malaya. up, oh, Arto lang, Arto lang, Arto lang, oy, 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 Arto lang, Arto lang. Ang ina, patito naman ako dun. Aray ko. Sabi mo kayo, solid lang, men. Eh pa, R1, 1, up, 2, up, 3, up, Hindi yung nabito doon, walang nakain. up. Nakita mo. Ano, Bulik? Tapak L, tapak L, tapak L, Wala. tapak L. Sunod tayo, Commander. Wala nga eh. Oo. Pasok L. Lang. Okay, bobo ko. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na! Takusa! 1. Up! Putang ina mo, paano ako namamatay? Okay lang yun ang dulo. Ano yung mga PU gaming dyan na sanay bumilang ng 8. Paduli. Diablo yun. Marereso mo ko? Nice one, Eros. Thank you. May message ka, madam? City nga, call. CD ako ba? Aray ko, city pa. Compress mo na, ready lang, oy. Malaya, oh. 8, 7, dikitan nyo na. 6, 5, Naka niya, naka niya. 4, 3, Pa sa 2, L2 ah. 1. Kera na. 1. Up. 2. Oh, putang ina. Ano na naman ako? Ang ina mo, Enma. Sayang kung slime mo sa akin. Up. 4. Up. Super tarot Gate ka pa, pa, ha? gate pa, gate pa, gate pa, gate pa, gate pa, Aray gate ko. pa. Yun lang. Huwag ka mag-reso. Pumasok pa, pumasok pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. Gusto ka namatay. 2. Up. Putak na ang dami. Saan ako pupunta? 4. Ligaw na eh. Up. 5. Up. Paano yung sigaw? Up. 7. Up. Kaya pa, kaya pa. 1. Boss, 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 Up. boss, boss. Boost tayo. Sila, boss, sila, boss, sila. Ay, naku. Nice comms, nice comms. Pasok, pasok. Ang ina pa sigaw na eh. Ah! Ikaw to. Ayun na lang. Wait na kayo na. 1. Up. Putak na po. Sorry. Wala akong reso. Sulit ka. Sulit ka, men. Sabi mo muna. Sulit 7. ka, walang tumagos. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Gera na. 1. Up. 2. Up. 3. Ang ina nyo, tama na yung nakaisa kayo Ready? sa akin, ha? 3, 2, 1. Tara, baba, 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 baba. Ayan na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ang 4. ina ng supremacy, oh. 5. Palit ako, gang. Angat, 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 angat. Parwa na tayo. Parwa na, parwa na. Ito na, oh, TYR. 1. Up. 2. Up. Pasok din na matay, ha. Yun lang, putang ina mo. Hindi Ah, pumasok siya. Pinag-cancel. Up. 6. Right, Up. dali. Huwag lang aangat ng R1. Pangat tayo R1. Mid, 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 mid. Angat Pain, tayo pain, mid. boy, pain, pain. Ayan pa, supremacy pa. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Takusa pa. Wait pa, wait pa. Madami lang CD mo, madam. Malaya. Wala. Hindi na kahit isa lang. Pasok yun, Boss Mike. Ang ganda ng skill ko dun, no? Mamaya na pag namatay ka. Solid ka, ma'am. Kaya ayoko maglaro, eh. Ang dami ko napapatay na tao. Labas tayo, labas tayo. Labas, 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 labas. Tapak L, tapak L, tapak L, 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 L. Pasok L. 8, 7. Wait lang ha, wait lang ha, wait lang ha, wait lang ha. 3, 2, 1. Ito lang, wait muna, ito muna, sig muna tayo. Habulin nyo.
1. Up. 2. Up. Ayun na. L2 ba? 1. Up. Beng, beng, epet mo, beng. Dali. Nice one. Putang ina mo, solid ka. L1. Ginaw pa city nga kay Dad. Thank you kay Dad. L1 muna. Nice one. Tangina. Buti na lang, puro trauma tong mga kaparty ko. L1 muna, walang habol yan. Dito lang, L1 lang. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, MH, tara baba. Tumido, marami. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Uy, Calypso. Nagawan ako ng candy. Pasok mid naman tayo. City po. Salamat po. Sorry na po. Dapain ako. Pasok lang mid ha, walang magmamadali. Nasa right kalaban natin, nasa right ha, MH tayo. 3, 2, 1, tara pa push. 1, up, Ang ina kasi. 2, Bobo ni Kato, hindi sumunod. 3, up, 4, up, 5, up. Angat, inis yun oh. Tapak mid. Ayun na mo, nakalusot na ako eh. Pasok kayo mid ha, pasok mid. Wala na, putay na. Ano pwesto ko doon? Pasok mid ha, pasok mid. Sunod naman. Chill tayo sa mid ha, chill lang. Right left ang kalaban ha. Chill lang. Ready lang po. Wala pang clashing. Nasa right, left sila. Ito na, left ha. Ready ha. 3, 2, 1. Tara, laser tayo. Okay ko. Aray ko, sunod kasi kayo na sunod. Swerte nyo. Dito sila. Push. 1. Up. 2. Up. Konti lang yan. 3. Up. 4. Oh, Up. bull, extend mo kumagal. 5. Up. Putang ina mo naman. Diyos mo ka. Ano, ubus tayo? Giving. Kaya ka eh. Yung na tayo gumanin. Pasok lang mid. Hayaan mo sa kanila yung ganun. Huwag natin bigay ang gusto nila. Kasama para mo natin, Beng. Sinusubo yung katawan. Putay na, naunahan mo ako dun ah. Ready. 3, 2, 1. Tara baba. Pel 1. Wala. Laser. Parto tayo ha. Parto. 8 minutes. Last crash tayo. Ayun na nga, nice. Certify. 1. Up. 2. Up. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na lahat dyan. 1. Up. 3, 2, 1. Arto na. Compress muna. Ito, macro lang oh. Swerte. Ay, Mitch. Macro lang. Putang ina mo, swerte. Macro lang. MH tayo. 3, 2, 1. Ram, preso. MH tayo. Tara, push na Arto. $31 yan, Beng. May oras pa. Oo, wag na yan. Angat. R3. Ano lang? Akin yan, puta. Hold R. Swerte. Push tayo ha. 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. pa ako nagluto Up. ko. 5. Malaya Up. rin na mabol. Tapak L. Rest pa ako. Boss pa rin sila dyan. Mabubuha. Makuha. Makukuha, Beng. Ubusan. Sakto yung revive natin lahat, ha. Tapak L. Pasok L. Pasok. Nakuha. Birag yan ah. Sa taas. Pasok L. Ikaw, Beng yun, Beng. Eh, Ito muna. 8, 7, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Gera na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Naipit na naman yung right click ang puta, hoy. 1, up, 2, up, 3, up. Pasok Ibig lang na naman dito, yung right pasok click. lang, pasok lang, pasok lang. Putang ina mo, kuya dyan. Ay, mula lang mapagreso. Swerte talaga, oh. Nirereso ako. Baka hindi ako nagpapareso. Inspiron. Saan tayo? Left? Malaya. Left, palaya. 1, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Boss. Triple kill! Huwag ka mag-revive. Putang ina mo! Diablo! Gate. Ready. Kailangan na natin nakitin to. Ready, compress. 3, Shit, 2, Nicole. 1. Damage tayo. Angat na. Lumayo na naman ako. Ang 11 na. Kaya dyan pa, ano ako, dyan, rebit lang. L2. Ikaw. Baka si likod. Oh, Eda. Tang ina mo. 2, up. 3, up. Pare-reso. Ito lang muna. Wala ako. Oh, ready. 3, 2, 1. Peltry na. Push. Angat. Busy. Ay, Angat tayo Ready. 3, 2, 1. Pasok. 1. Up. 2. kanina natutukan. Up. Ako nag-error, no? 3. Up. 4. Ina, pangit tutukan ng kabila ang puta. Tapak L. Sync. Pupuntok pa lang eh. Tapak L. Wait lang kaya, wait lang Aaron. Pasok L. Pasok. Saan ka Aaron? Ay, namatay pa. L kami, Ken. Pasok L. Ready. 3, 2, 1. NS tayo. Peltry na. Tara. Dali, walang NS doon. Dalihan nyo. 29. Sige. Ubus to. Walang mag-revive. Beng mo ako, beng mo, beng. Bakit mo? Pasok! 1, up, 2, up. Rest, ano mo kagad? Oti mo kagad, madam. 1, Mo swerte. Hindi naman. oti nga, yung oti. 2, Hindi kita, hindi mo tutukan nun. 3, up. Gate, pa, malaya. Gate. 1, up, 2, up, 3, up. Walang mag-revive. Gate lang. NS pa. 1, May up, OT mo, Archer. Oh. up, 3, up, 4, up. Pareso nga ako. Nasa may OT side. Tayo pa ako dun. 40. Up. Pareso ko Six. yan. Siro. Hindi na cancel. 1, Sit Archer. Hindi, patay Archer. Patay na. walang mag-revive. Inspire ka, kuya. Ano? Pareso ka day. BL dito, Marco. BL. Last night. Skill cooldown ba? Saan kayo? Ito. Ayan na, malaya. 1, Ako sa. up, 2, up, 9. 3, up. Walang mag-revive. Diyan lang kayo. Nice one. Ready lang. Reso tayo malaya. Ay, malaya. Sayang, mag-iisip. Ready lang ha. Pareso daw. Hindi na ako nakapag 150 yung ako, yung ano ko. Ito na, TYR. Malaya, ready ha? Pag sinabi nga bate ha? Ready lang. 2 minutes, 1 minuto. Mag-miss.
Ready, ready. Sige, magintayan kayo, mga bobo. Ayan ang bante. 1, up, 2, up, 3. Atras, atras, atras. Atras lang, atras lang, atras lang, atras lang. Okay, mate. Ready, abante. 1, up, 2, up, 3. Ay ko. Oh, may marako, resyo nyo ko. Alo. Chill lang, chill lang, chill lang. Kailan mo 1, 2, 4? up, 2, up, 3. Tangina, Pareso super ng ganda buhay. na reso ko. Sino sinasagit na? Supreme pala. Bago reso ko. Nagyo kay Steven. Ready, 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 ready. Supremacy pa, ha? Yung sinabing abante, abante, ha? Chill lang. 19 seconds, 18. Pag sinabing labas, ay hindi, huwag na natin labasin. Labasin pa ba natin? Huwag na, dito lang. Ito lang muna. Abante! Chill, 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 chill. Chill lang, chill lang. Paklasin muna natin. Compress muna tayo. MH tayo. Ready? 3, 2, 1. Labas na. 1, Takbo. 1. Up, Ang ina mo. Ay, putang ina. up. 3, up. Galing ni Kento na nabuhay ah. Ano kay dati na papatay, abutan mo pa ba ako? Nice hit tayo, nice hit tayo. Sabi na eh, tangin eh. Alam ko na nasa isip mo, boy. Diablo ka talaga. Tarantado, nagpiyo. Nakapatay ka ba? Dalawa. Patay nga 16, no? Gusto mo ko, boy. Peso pa kita, swerte mo naman. Nice, Jen. Takbo ko rin, takbo ko rin. Anong Pasok sa pasawar top. na kukuha yung ano? Ah, Yan siya, yung Pops. Chocolate. Gago, may MW dipit na